Los primos los, tra l'Alerito e Orcalerito, viaggiano per mare e per terra. Los primos sono inseparabili. Tra l'Alerito si occupa di tutto e suona la musica per ballare. Orcalerito si prende cura di lui e si divertono tutto il tempo. I cugini sono inseparabili. The cousins, between Alerito and Orcalerito. They travel by sea and by land. The cousins are inseparable. Between Alerito, he takes care of everything and plays music to dance. Orcalerito, he takes care of him and they have fun all the time. The cousins are inseparable. Para sepupu, di antara Alerito dan Orcalerito. Mereka bepergian lewat laut dan darat. Para sepupu tidak terpisahkan. Di antara Alerito, dia mengurus segalanya dan memainkan musik untuk menari. Orcalerito, dia merawatnya dan mereka bersenang-senang sepanjang waktu. Para sepupu tidak terpisahkan.